दर्शक नमस्कार। राष्ट्र विकासका लागि आर्थिक बहस हो बिजनेस टेलिभिजन र बिजनेस टेलिभिजनको विशेष प्रस्तुति बीटीवी विशेषमा यहाँलाई स्वागत छ। बीटीवी विशेषमा हामी विशेष व्यक्तिसँग विशेष सन्दर्भमा विशेष कुराकानी गर्ने गर्छौं र अहिले सन्दर्भ के छ भने पाटा नेपाल च्याप्टरको कार्यसमिति परिवर्तन भएको छ। होटेलियर सुनिल साक्यको अध्यक्षतामा नयाँ कार्यसमिति बनेको छ र कार्यसमिति बने मात्रै होइन, एउटा यस्तो एम्बिसियस भिजन सार्वजनिक गरेको छ जसले नेपालका राजनीतिक दलहरूलाई समेत ओभरटेक गर्ने जस्तो देखिएको छ। 2030 भित्र 50 लाख 5 मिलियन टुरिज्मको एउटा मिसन सार्वजनिक गरेको छ पाटा नेपाल च्याप्टरले। कसरी पोसिबल हुन्छ र के गरी गर्दैछ र नयाँ कार्यसमितिको नयाँ कार्यतालिका के हुने यो विषयमा आज हामी कुरा गर्दैछौँ। हामीसँग हुनुहुन्छ सुनिल साक्य, हामी उहाँलाई स्वागत गर्छौँ। अलिकति उहाँको ब्याकग्राउन्ड भन्नुपर्दाखेरि चाहिँ उहाँ रिसेन्टली त अहिले पाटा नेपाल च्याप्टरको अध्यक्ष भइहाल्नुभयो। त्योभन्दा पहिला उहाँ चाहिँ नेपाल युएसए चेम्बर अफ कमर्स एन्ड इन्डस्ट्रीका चाहिँ अध्यक्ष हुनुहुन्थ्यो, पूर्व अध्यक्ष भन्नुपर्छ हामीले। त्यसै गरी केजिएच ग्रुप अफ होटल्स, काठमाडौँ गेस्ट हाउस ग्रुप, जुन होटल पार्क भिलेज लगायत उहाँहरूको झन्डै पाउने दर्जन जति होटलहरू छन्, त्यो होटल ग्रुपको चाहिँ उहाँ अध्यक्ष हुनुहुन्छ। त्यसै गरी हानका कार्यसमिति सदस्य हुनुहुन्छ र अझ भन्नुपर्दाखेरि एक्स पाइलट हुनुहुन्छ। उहाँ एभिएसन फिल्डमा राम्रो अनुभव भएको व्यक्ति हुनुहुन्छ। हामी उहाँलाई स्वागत गर्छौँ। यहाँलाई स्वागत छ। Sambu, thank you very much. सबभन्दा पहिला बधाई छ, तपाईँ पाटा नेपाल च्याप्टरको अध्यक्ष हुनुभएको। Thank you so much. यसलाई यसरी भन्न सक्छौँ, अब पाटा नेपाल च्याप्टरको बारेमा पनि बुझाउनु जरुरी छ। धेरै मान्छेलाई पाटा भनेको के हो अलिक बुझिरहेको छैनन्, टुरिज्म सेक्टरभन्दा बाहेकका मान्छेले। पर्यटन क्षेत्रमा भएको कुनै पनि नेपालका एसोसिएसनमा सबभन्दा इन्क्लुसिभ र सबभन्दा बढी क्षेत्र कभर गर्ने संस्था चाहिँ पाटा नै होला, होइन? त्यसै लाग्छ मलाई। अलिकति भन्नुहोस् त पाटाको विषयमा। पाटा भनेपछि Pacific Asia Travel Association. It was born in 1951 and it's taken taken some time, but यो चाहिँ इन्टरनेसनलै हो, यो इन्टरनेसनल एसोसिएसन। अनि यसमा चाहिँ it covers a lot of sectors. It's not one एउटा मात्रै सेक्टर नभइकन चाहिँ it covers airlines भयो, it also covers the government. It's a perfect example of the PPP भन्छ हामीले, public private partnership. And यसमा चाहिँ एयरलाइन छ, नेपाल यो टुरिज्म बोर्डहरू पनि हुन्छ यसमा चाहिँ, गभर्नमेन्ट मिनिस्ट्री अफ टुरिज्म हुन्छ, टुरिज्म बोर्डहरू हुन्छ, होटेल्स अफ कोर्स, एयरलाइन्सहरू हुन्छ, ट्राभल एजेन्सिजहरू हुन्छ, इन टर्म्स अफ ट्रान्सपोर्टहरू भइरहेको हुन्छ, एचआरडी त्यो ह्युमन रिसोर्स डेभलपमेन्टहरू पनि यसमा चाहिँ भइरहेको हुन्छ। सो इट इज यो खालि एउटा सेक्टर मात्रै नभइकन चाहिँ सबै सेक्टर इन्क्लुडिङ पब्लिक एज वेल एज प्राइभेट। त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ इट्स अ भेरी ब्यालेन्स, द ओभरभ्यू इज ब्रड। त्यसैले चाहिँ दिस इज कन्सिडर्ड टु बी, अनि यिनीहरूको चाहिँ एउटा रिसर्च पनि छ, दे आर एफिलिएटेड विथ इन्टरनेसनल इन्स्टिट्युसन, एजुकेसन इन्स्टिट्युसनले गर्दाखेरि चाहिँ दे आर वान स्टेप अहेड इन टर्म्स अफ टेक्नोलोजी, इन टर्म्स अफ एचआर, इन टर्म्स अफ सिस्टम्स, ट्रेन्ड के हो भन्ने चाहिँ उनीहरूको धेरै नै रिसर्च भइरहेको हुन्छ। अनि त्यो इन्फर्मेसनले गर्दाखेरि चाहिँ पाटा इज वान स्टेप अहेड। होइन, एउटा म अलिकति फन्नी क्वेसन गर्छु है। पोलिटिकल पार्टीहरूले चाहिँ कहिले 50,000 मेगावाट उत्पादन गर्ने भन्ने, कहिले के भन्ने, एकदम चाहिँ एचिभेबल मान्छेले पब्लिकले नपताउने खालको कुराहरू गर्थे। अब तपाईँहरूले पनि गर्न थाल्नु होइन, अब 2030 भित्र चाहिँ 50 लाख टुरिस्ट भित्र गर्ने भनेर, यो वास्तै एचिभेबल छ कि छैन? यो अहिले यो निक्लेको होइन, यो दिस हेज बिन डन विथ अ लट अफ रिसर्च। यो हामी चाहिँ युएनको पनि यो एसडिजी सस्टेनेबल डेभलपमेन्ट गोल्स बाई 2030, 2018 देखि 2030 भित्रमा चाहिँ यो सस्टेनेबल डेभलपमेन्ट गोल्सको चाहिँ हामी चाहिँ त्यो भिजनले बनाएको यो हो, विथ लट अफ इन्टरेक्सन्स। त्यसमा चाहिँ अब त्यसको लागि चाहिँ हामी चाहिँ गर्नुपर्ने होइन, यो परिकल्पना गर्नुपर्ने चाहिँ इन्फ्रास्ट्रक्चर, अल दिस थिङ्स हेभ बी वर्कड आउट। यसमा चाहिँ वी हेभ टु स्टडी क्यारिङ क्यापासिटी, यसमा चाहिँ इम्प्याक्ट्सहरू के हो, यो सोच चाहिँ यो भिजन, सोच, ड्रिम, हामी वी आर प्लानिङ द ड्रिम। तर त्यसको लागि चाहिँ हामी चाहिँ वी हेभ टु स्टार्ट वर्किङ अन इट होइन। त्यो यही सुरुवात चाहिँ यहाँ हो कि बाई 2030 वी सुड बी एबल टु गेट 5 मिलियन टुरिस्ट, 50 लाख टुरिस्टलाई हामी भित्राउने, त्यो एउटा गोल हो। इट्स अ भेरी अचिभेबल गोल, त्यस्तो एम्बिसियस पनि होइन त्यो। यु क्यान सर्ट अफ सी विथ चाइना र इन्डियाको हामी चाहिँ हाम्रो चाहिँ पोजिसनिङ हेर्नुहोस् न होइन। 60 इन्टरनेसनल एयरपोर्ट्स आर बिङ बिल्ट इन चाइना अलोन, 20 इन्टरनेसनल एयरपोर्ट्स आर बिङ बिल्ट इन इन्डिया अलोन। सो वी आर जस्ट उनीहरूको पेसमा मात्रै हामी बस्नु पाए पनि वी विल रिच द्याट। अफकोर्स हाम्रो चाहिँ इन्फ्रास्ट्रक्चर इज द कन्स्ट्रेनिङ फ्याक्टर। त्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर कन्स्ट्रेनिङ फ्याक्टर भएकोले अहिलेको चाहिँ जुन चाहिँ इलेक्सन आएको चाहिँ छ, आई थिङ्क वी विल
we hope to have a very stable government, and that is what it is. अहिले चाहिँ हामी चाहिँ stability, at least 5 वर्षको stability मा त्यो infrastructure हामी चाहिँ build गर्न सक्छौं. No more politics. त्यसमा चाहिँ एकदम अब technocrats, good planners, enabling environment, हैन त्यो दिन सक्यो भने चाहिँ सक्छ नि त हामीले. We have got निजगढ, हैन निजगढको चाहिँ हामी चाहिँ त्यसलाई फास्ट ट्र्याक गरेर काठमाडौँको जुन चाहिँ कन्स्ट्रेनिङ भइरहेछ त्यसलाई चाहिँ हामी चाहिँ if you can mobilize our Nepal army to do the fast track road, and to get the necessary area for the Nizgad airport. Our 3 airports ta hamcha on pipeline mai chai cha haina यसलाई चाहिँ fast track गरेर गौतम बुद्ध airport भन्नु that is going to be international airport for the Buddhist sector market, that could be alternative airport for Kathmandu and Pokhara, haina त्यसमा चाहिँ if you can still go further down, the civil aviation has to be geared up. हाम्रो landlocked country भएकोले गरेर we have to this strategically it's very important for the nation to have a very strong civil aviation strategy. So we will work with the government, with the Nepal Tourism Board, with the private sector to build it. We have a very proactive private sector. So demand supply ma we are always हाम्रो चाहिँ supply is always more. अब तपाईको भनौं न अहिलेको प्रोजेक्सन को हिसाबले तपाईले लेफ्टिस्ट पार्टीहरुलाई पनि जित्ने हुनु भयो नि त हैन लेफ्टिस्ट पार्टीहरुले but we have to private sector भनेपछि we have to work in hands and gloves. Exactly. We don't care whether he's the king or whether he's the right or the left. We have to work with the government. Exactly. And nation building मै चाहिँ छम more than the political ideologies. हामी चाहिँ we are nationalists. We want to मैले आइडियोलोजी भने हैन जस्तो बढी जस्तो चाहिँ लेफ्टिस्टहरुले चाहिँ मान्छेहरुले बजारको आरोप चाहिँ के हुन्छ भने त्यो अचिभेबल भन्दा धेरै ठुलठुला कुरा गर्छन् धेरै नै ठुलो लक्ष्य राख्छ भन्छन्. This is very achievable. Yeah, achievable. Extremely achievable. We just need a political stability which we have now. Our stability is हैन. Now we have the stability. I think now we have the right planners enabling सक्छ. तपाईं हामीले भनौं न डिस्करेज गर्न खोजिरहेको छैन कि just asking the question from public side. हैन critical factors चाहिन्छ. We have to, this is the time for debates. हैन अब गर्नु पर्यो नि हाम्रो environment regarding the environment, cultural impacts हरु चाहिँ अब this is the time to do it. But हरेक कुरा गर्दाखेरि पनि outweigh हुन्छ हाम्रो. Exactly. How do we give employment to the youth? And these are the questions that we have to address. Our त्यतिका हाम्रो चाहिँ 4 million youth are in बाहिर. They are coming back. The oil prices are going down now, हैन? So they will be coming back. How are you going to accommodate them? Agriculture मा त हुँदैन. They have aspiration. The young boy is wearing a tie and a suit. He cannot be accommodated into the agricultural sector or the construction sector. We have to accommodate them. So tourism is a right place. Okay. जस्तो तपाईले निकालेको एउटा र्यान्डम डाटा भनौं. एक जना पर्यटक आउँदाखेरि त्यसले कम्तिमा 10 जनालाई रोजगारी दिन्छ. 9 जना हैन त. अब भनिसकेपछि 50 लाख टुरिस्ट आयो भने त त्यो नेपाली भन्दा विदेशीहरु पनि नेपालमा रोजगारी पाउने अवस्था भयो नि त. हैन? तपाईले भन्नुन्जेलसम्म नेपालको पपुलेसन भनेको अहिलेको रेशियोमा जाने हो भने 3.5 करोड भन्दा बढी हुँदैन. 3.5 करोडमा तपाईको 50 लाख टुरिस्ट आयो भने त हैन 4.5 करोडलाई चाहिँ तपाईले रोजगारी दिने हुनुभयो यहाँ यो हिसाबले. भनिसकेपछि त तपाईको नेपालमा अब विदेशीहरु अब ओइलको प्राइस डाउन भयो भने चाहिँ तिनीहरु आएर नेपालमा काम गर्ने अवस्था चाहिँ आउँछ जस्तो छ हैन. All these things have been studied, but the fact of the matter is there are places like bonus to Hawaii, their population is about 1 million, and there are 40 million tourists coming. Exactly. These possibilities maybe at that time we'll be having a lot of workforce that we may have to employ. That is why tourism we have to have a very liberal, broad outlook. हामी चाहिँ त्यो संकुचित अब यसलाई स्टेप वाइज हामी काउन्ट गरौँ है त. जस्तो तपाईले भन्नुहुँदाखेरि तपाईले एउटा म्यानिफेस्टो भन्नुहोस् न तपाईले भनिसके एउटा घोषणा भिजनमा चाहिँ के थियो भने हामी प्राइभेट सेक्टर र गभर्नमेन्टसँग जोइन्टली मिलेर हामी यो मिसन एचिभ गर्छौं. मिसन 5 मिलियन हैन तपाईहरुको मिसन 5 मिलियन भनेको 50 लाख पर्यटक नेपाल भित्राउनलाई 2030 सम्ममा
हैन त पर इयर हो नि त फेरि जम्मा जोड्ने त होइन होला पर इयर त्यति भित्राउनको लागि चाहिँ तपाईले गभर्नमेन्ट र प्राइभेट सेक्टर मिलेर काम गर्छ भन्नु भएको छ त्यसै गभर्नमेन्ट 2030 बाइ 2030 हैन यो 2030 मा के भने इन्फ्रास्ट्रक्चरै हो हजुर 2030 भने मतलब त त्यो वर्ष हो नि हैन 13 वर्ष छ वी हैव 13 इयर्स अहेड 13 वर्ष छ त 13 वर्ष जोडेर त हैन नि त अन्तिम वर्षमा चाहिँ एकै वर्ष 50 लाख आउँछ नि हैन अब यसमा चाहिँ तपाईले अब गभर्नमेन्ट सेक्टरको काम के हो तपाईले भनेको तपाईको जुन त्यो घोषणामा भनेको चाहिँ प्राइभेट सेक्टर ड्युटी के हो अलिकति बताइदिनुस् न दिस इज समथिङ दैट गभर्नमेन्ट र प्राइभेट है कि वी एट द मोमेन्ट वी हैव टु वर्क टुगेदर नो मैले तपाईले भन्नु पनि अघि जस्तो इन्फ्रास्ट्रक्चर त प्राइभेटले बनाउँदैन नि इन्फ्रास्ट्रक्चर त गभर्नमेन्ट बनाउने हो मतलब गभर्नमेन्टले के गरिदिनु पर्यो गभर्नमेन्टले चाहिँ बनाउनु पर्ने त पोलिसिज हो पोलिसी र पोलिसिज एन्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर इट इज इम्पोसिबल फर द प्राइभेट सेक्टर to build airport they can do it or build operate transfer ma chai boat model ma garna sakcha jana sakcha there are so many other models you can do it हैन अब even built in your infrastructure government ke ma chai they can we call it unbundling bhannu सक्छ हैन exactly terminal 1 okay you do it catering you do it your limousine service you do it transport you can do your unbundling पनि गर्न सक्छौं okay अनि त्यो but at the moment यो सुरुवातमा चाहिँ गभर्नमेन्टले लिनुपर्छ किनभने यो जग्गाको कब्जा गर्दाखेरि हैन प्राइभेट सेक्टरले गर्न सक्दैन देयर आर सो मेनी अदर फ्याक्टर्स दैट इज व्हाई आई थिंक आर्मी इज वन्डरफुल टु डु दिस यो फास्ट ट्र्याक रोड्स टु डु द इनिशियल त्यो गर्दाखेरि चाहिँ एन्ड स्लोली द फेज वाइज वेयर द प्राइभेट सेक्टर क्यान कम इन वन्स दे हेभ स्टेबलाइज इट देन दे क्यान अनबन्डल दे क्यान आउटसोर्स अल दिस थिङ इज पोसिबल दे क्यान लिज हैन अफ कोर्स ओके सो तपाईहरु चाहिँ भनौं न आफूले गरेको घोषणामा एउटा स्ट्र्याटेजिक प्लानको हिसाबले पनि तपाईहरु चाहिँ एकदमै प्र्याक्टिकल हुनुहुन्छ यस दिस इयर भनौं न हामी 1 मिलियन को लागि गराएको छौं नि दिस इयर वी आई थिंक वी विल रिच 1 मिलियन ओके आई थिंक 950,000 इज द 1 मिलियन चाहिँ फेरि 1998 देखि 1 मिलियन भनेको जहिले 1 मिलियन भएपछि के हो यो वी ह्याड अ फ्यु प्रब्लम्स नि हैन वी ह्याड अर्थक्वेक भने इट ड्रप्ड drastically then we had the economic blockade okay त्यसले चाहिँ 8 महिना that really brought us back you know it was the recovery ma हामी गर्यौं by the way त्यसमा चाहिँ PATA was very much involved in the recovery plan right त्यसमा चाहिँ we had support from the headquarters we had all the travel related organizations working again government and private and TAN and checking and all we worked together to bring this to this oiliko momentum right when a car is there the initial push त गाह्रो हुन्छ नि but once the momentum लिएपछि चाहिँ it becomes faster अलिकति एक्स्ट्रा दबाई नि कुदिहाल्छ हैन भाइ अलिकति एफर्ट्स हैन अब 1 मिलियन को एफर्टमा हामी आएपछि त्यो स्पिड अप आछ के आई थिंक वी क्यान डु इट द ओन्ली अब त्यही इन्फ्रास्ट्रक्चरले हामीलाई चाहिँ कन्स्ट्रेन्ट भइरहेछ यु नो भेरी वेल हाउ the Tribhuvan International Airport is a constricting factor. Exactly. In the morning, XC flight to Lukla alone. Can you imagine? These small flights going to Lukla is taking up so much of congested airspace. Exactly. The bigger aircrafts can't land. It's all in the air. We've got constricted landing, parking spaces. So this is the problem. So the infrastructure is right now the problem. Demands her. Season ma absolutely demand. Then all the seats are being taken by also our labor traffic. त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ टुरिज्मलाई चाहिँ अलिकति कम त्यो भइहाल्छ अहिले के देखिन्छ भने यहाँले पनि भनिसक्नुभयो वी आर एक्सपेक्टिङ द स्टेबल गभर्नमेन्ट इफ दे retain on their alliance. You are a political expert. Okay, stable government will come, and that is the best thing the private sector has hope. So, यदि stable government आयो भने चाहिँ तपाईहरु आफ्नो गोल अचिभ गर्नलाई एक्साइटेडली सक्सेस हुनुहुन्छ. Now we had stability is the number one fundamental factor. Stability आएपछि चाहिँ we hope that the ministry and bureaucracy ma धेरै चेन्जेसहरु हुँदैन धेरै चेन्ज भएपछि priority is also there you know so this is the biggest problem right now so many of these projects are failing you know failing absolutely failing because of the people are changing too much contractors are changing and all these things त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ त्यो मोमेन्टमै लिन सकिन्न त्यहाँ हैन त्यो बिल्डिङ द इन्फ्रास्ट्रक्चरमा बाटो हेर्नुस् हाम्रो चाहिँ एयरपोर्टहरु हेर्नुस् but you don't sort of see that into the private sector त अगाडि नै छ नि all the hotelsहरु हेर्नुस् त and the hotels are doing about 50-60% मात्रै छ नि we and so many of these अहिले त पाटनमा 60-70 वटा चाहिँ होम स्टेजहरु आइरहेछ all these things how are you going to fill up those rooms exactly so this is the concern that is why we don't have a choice हामी 5 मिलियन तिर चाहिँ जानै पर्छ दर्शकबिन हामी कुरा गरिरहेका छौं सुनिल साकेसँग उहाँ चाहिँ
पाटा नेपाल च्याप्टर पेसिफिक एसिया ट्राभल एसोसिएसनका नवनिर्वाचित अध्यक्ष हुनुहुन्छ र विशेष महत्त्वाकांक्षी योजना सार्वजनिक गरेर अहिले चर्चामा पनि हुनुहुन्छ। हामी उहाँसँग कुरा गरिरहेका छौँ। यो बीटीभी विशेषमा हुनुहुन्छ तपाईँहरू। हामी एकैछिन विश्राम लिन्छौँ र विश्रामपछि हामी थप कुरा गर्नेछौँ। दर्शकवृन्द पुनः स्वागत छ। राष्ट्र विकासका लागि आर्थिक बहस बिजनेस टेलिभिजनको विशेष प्रस्तुति बीटीभी विशेषमा हुनुहुन्छ यहाँहरू र हामीसँग हुनुहुन्छ सुनिल साक्य। उहाँ चाहिँ पाटा नेपाल च्याप्टरका नवनिर्वाचित अध्यक्ष हुनुहुन्छ, एक्स पाइलट हुनुहुन्छ, केजीएच ग्रुप अफ होटल्सका चेयरम्यान हुनुहुन्छ र हानका कार्य समिति सदस्य पनि हुनुहुन्छ। नेपाल युएसए चेम्बर अफ कमर्स एन्ड इन्डस्ट्रीका पूर्व अध्यक्ष पनि हुनुहुन्छ। हामी उहाँलाई पुनः स्वागत गर्छौँ। यहाँलाई पुनः स्वागत छ। थ्याङ्क यू। वन्स अपन अ टाइम यु वर अ क्याप्टेन अफ नेपाल एयरलाइन्स. That was once upon a time, about 25-30 years ago. Okay. Then you became the captain of your hotel groups. It took a little bit of time. Now you are becoming the captain of whole tourism association of Nepal. You are including Nepal Airlines. No, you are including PATA. Yeah, okay. I just came in as a PATA. Yeah. So from PATA बाटै पनि तपाई अहिले tourism sector कै चाहिँ captain हुनुभएको छ, किनभने तपाई भित्र तपाईको उपाध्यक्ष चाहिँ नेपाल एयरलाइन्स को MD पनि अथवा त्यहाँको प्रतिनिधि छन्, tourism board को CEO पनि तपाईको उपाध्यक्ष छन्, अब पर्यटन भित्रका अरु एसोसिएसनहरु छन्, गभर्नमेन्ट को पर्यटन मन्त्रालयकै मान्छेहरु छन् भनेपछि you are leading the tourism sector as well from public sector भन्नु होइन त? Well, it's a very humbling, task for you. This is not an easy task, it's a challenging task. And more than leading, I'm working with the sector, with all the sectors, and I want to reach out to everybody. I'm more of a coordinator, I'm more of a facilitator, I'm more of a catalyst than I would sort of say the leader. I don't like to use that word leader, but definitely we are all in it. I know. Right now, for PATA, I'm the spokesperson right now. So for me, leading when a leader when I need to serve, is actually a servant. Leader when I need. For me, the definition of a leader is being a servant, to serve. The person who serves is a leader. Now, at this moment, you are leading the leaders. Leading the leaders, maybe leading at the moment with them. This much yes. So, PATA-NEPAL chapterले अलिकति त बताइदिनुस् त, यति लामो हिस्ट्री भइसकेको छ तपाईहरुको, आजसम्म के काम गर्यो? PATA has been very active, हैन? उहाँको हिस्ट्री छ. It gave they are also involved with the promotion. Primarily promotion ho, because of the networking. Promotion with the international in terms of the media, in terms of the organizing the events, travel shows, all these things. Whole world ma bhaira huncha. So PATA is also leading and participating in these places where you actually business aune kisimle, no? We are also promotion, we are also getting the business. Buyers, sellers meet bhaira huncha. You say adventure travel fairs haru bhaira huncha all over the world. Travel mart haru bhaira huncha. So many, and it's also inside this research haru bhaira huncha, and that is being assimilated all over the world. China ko trend for the next 5 years kosto huncha. India ko trend kosto bhaira cha. European trend kosto bhaira. All that is processed and given it to all the members. So त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ हामी चाहिँ टुरिज्ममा चाहिँ कतातिर हामी चाहिँ कतातिर लाग्ने त, बिजनेस कतातिर छ, for the government agencies like कतातिर खर्च गरे, promotion गरे ठीक होला, all these things, that information is assimilated by PATA. त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ हाम्रो हिस्ट्रीमा we have been very much involved with the promotion. Besides that, with the airlines also, we have been playing a coordinating role with all different various sectors to do a little bit of research. हामी चाहिँ नेपाल Heritage Society को, we started that. Prabhakar Rana, who is the founder member, we have very inputs of all the travel leaders, Basant Mishra, R.R. Pandey. These are all the people in the past in PATA, Ambika Swesta, Dwarikas. They are all the captains of tourism have been involved with the PATA. And त्यो बाहेक चाहिँ last year we were involved with the Himalayan Travel Mart, one of the biggest. यो यसमा आउँदै छु अब. तपाई लास्ट इयर तपाईले एकै वर्षमा गरेका दुईटा इभेन्ट, एउटा इन्टरनेशनल ट्राभल ब्लगर्स कन्फरेन्स र अर्को चाहिँ हिमालयन ट्राभल मार्ट. यसको एउटा भनौं न कतिको उपलब्धिपूर्ण भयो र त्यसको टेन्जिबिलिटी के छ? त्यतिबेला I think that
हाम्रो चाहिँ एकदम डिपै थियो नि त्यति बेला we just went through the earthquake and we just went through the blockade time. हाम्रो tourism was absolutely low. So त्यति बेला we wanted to do something impact focusing in Nepal. कहिले हाम्रो चाहिँ पाटाको चाहिँ is global छ त्यो है global. हामी चाहिँ नेपाल स्पेसिफिक हुँदैन कि. So Himalayan Travel Mart is specific to the Himalayan region, right? And हामी चाहिँ gateway to Himalaya. So people to go to Tibet, to go to Bhutan, to go to Ladakh, all this Himalayan region छ नि हजुरको. त्यसको चाहिँ gateway चाहिँ काठमाडौँ नेपाल होस् भनेर चाहिँ that was the strategic move that we did. So we did Himalayan Travel Mart. होइन पहिला पनि गरेका थियौँ हामीले. पहिला पनि PATA was involved in doing PATA Adventure Mart. Okay. By the way, in terms of adventure, we are leading in the world. We are not second, we are not third. We are leading, by the way. In terms of mountaineering, we are the best. In terms of rafting, in terms of trekking, Nepal is the best. One of the best places. We have got the best expertise. So that is the reason why I'm saying Adventure Travel Mart now we are leading. We are respected around the world to be the best. Exactly. So Himalayan Travel Mart was, that's like saying, the PATA Travel Mart, but I say Himalayan Travel Mart focus गरेको कारण पनि त्यही हो. So Himalayan Travel Mart became. अनि ब्लगर्स कन्फरेन्स चाहिँ कति उपलब्धि हुनुभयो? You see the sense of media is changing very very fast. Right? Social media is becoming the prevalent thing. So त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ हामी चाहिँ international bloggers are the people. One blogger has 10 million followers. So sometimes advertising through the print media or advertising through the electronic media, bloggers are becoming more influential. So that's why we thought that we'll do this, and for the first time we organized the bloggers conference, and that was the biggest, by far the most impacted. अहिलेसम्म चाहिँ हामी चाहिँ PATA headquartersबाट पनि that was the biggest one so far. So bloggers conference, we organized the bloggers conference. We had a very very high participants. I think, and there were more. We had to constrain. किनभने चाहिँ हामीले चाहिँ air ticket provide गर्नुपर्ने थियो. त्यति बेला चाहिँ we couldn't get the support from all the airlines. But we were able to get 160 bloggers. That's अहिलेसम्म चाहिँ in the world. I'm not talking in the world, that is the highest. Okay. So so far, so we had 106 bloggers, and they are media as well. They are also people who are who are climbers and adventure oriented, because the focus was there. Himalayan Travel Mart, adventure a lot of bloggers in that sector came. We did that with the blogs, International Blogger Society. But shortlist Okay. यहाँको चाहिँ अब अध्यक्ष भइसक्नुभयो, यहाँले फेरि लिडरहरूलाई नै लिड गरिरहनु भएको हुनाले अलिकति टफ पनि होला त्यसलाई चाहिँ गाइड गर्न. यहाँको एक्सन प्लानहरू सुनाउनु. जस्तो अब यहाँको कार्यकालमा अब फर्स्ट स्टेप के हुन्छ, सेकेन्ड स्टेप के हुन्छ, दुई चारवटा स्टेप बताउनु जसले चाहिँ यो टुरिज्म सेक्टरमा एउटा टर्निङ पोइन्टको रूपमा काम गरोस्. We are still in a very early stage. मैले चाहिँ फर्स्ट हाम्रो कोर कमिटी र हाम्रो चाहिँ एक्जिक्युटिभ कमिटी नै हामी चाहिँ भएको छैन. I have to discuss with that, but I cannot discuss. But I can give you some of my ideas. I have been calling a few friends. I'm saying Lumbini is one of our very very potential places. I'm saying WWF. Some पनि हाम्रो कुरा भइरहेछ. हाम्रो and we have to study the impacts also. I'm saying there's a fine balance between the quantity and between the quality. Maybe that'll be the next question. I don't know, but we have to find the fine balance. Your fragile ecosystems are Himalaya. A shrub takes 20 years to grow. They are saying mass tourism. We have to be very very careful on how to tread that. And PATA is a very responsible organization. We have to study all that. So sustainable development goals, one of the goals is on the environment also. Our commitment, so that we don't do that. We have to be careful about the environment. We cannot ruin the environment. Ruin the environment. That is one of the things that I'm saying ekdamai careful hunनुपर्छ. So therefore we want to do a study of these impacts. World Wildlife Fund, WWF, we have to work with the EC mode, we have to work with all these
organizations who have the expertise to do that and incorporate that into the policies and work with the government to incorporate that into the guidelines, number one. Number two, like metro cities where we can go for more quantity. Hamro ra Bhutan ko compare garna sakdaina, okay? Bhutan has a population of 7 lakh ko tourist population, so hamro chai alikati we cannot compare that. We have to also have a quantity tourism in all these metropolis cities. And Lumbini can take a lot. That is one of the most important places for the Buddhist sectors. So our international airport bhairach we can go for quantity. We can go for the whole Buddhist market. Janapur bhayo, all these areas for the Hindu, Hindu market, pilgrim market, we are also going towards the federal structure. The federal structure, the provinces, states, tourism based policies. Exactly. So they will also be promoting. Pokhara, Bardia, Chitwan. So this is where the challenge is there. So we have to also help them formulate their own plans and policies to get more of a destination. Pokhara should not just rely on Kathmandu overflowing. Now the international airport is coming. Lumbini Mapani, same thing. So they have to start having their own plans to bring in their own tourists. And that will help towards the 5 million. हामी कार्यक्रम लगभग अन्तिमतिर छौँ जस्तो तपाईँ टुरिज्म क्षेत्रमा लामो समय इन्भल्भ भएको व्यक्ति भएको हिसाबले पक्कै पनि टुरिज्म डिराइभ गर्न र ड्राइभ गर्न तपाईँ दुईटै कुरामा मलाई लाग्छ यु हेभ लट्स अफ एक्सपिरियन्स एन्ड पोटेन्सियालिटी एज वेल यो सन्दर्भमा हामीले सुरुमा पनि कुरा गरेका थियौँ हामीले कुरा सुरु गर्दाखेरि सरकारले इन्फ्रास्ट्रक्चर बनाइदिएन भने तपाईको टुरिज्म गोल पुरा हुन सक्दैन अर्को कुरा चाहिँ प्राइभेट सेक्टर प्रोएक्टिभ भयो भने गभर्नमेन्ट भनेको कुनै एब्स्ट्र्याक्ट चिज त होइन हैन तपाई प्रोएक्टिभ हुनुभयो भने ल एयरपोर्टै हामी बनाउँछौँ अथवा हामी नै इन्भेस्टमेन्ट ल्याउँछौँ भने पनि हुन सक्छ हैन तपाईको अहिलेको एक्सन प्लानमा तपाईले एउटा प्रोभाइडेड इफ्स एन्ड बट्स भन्छ नि एउटा प्रोभाइडेड सिचुएसन के हो भने यो तीनटा एयरपोर्ट बन्ने छ हैन मेनली एसआईए भनौँ न सेकेन्ड इन्टरनेसनल एयरपोर्ट जुन छ निजगढमा त्यो बन्यो भने चाहिँ तपाईको गोल एचिभ गर्न सजिलो हुन्छ सकिन्छ But there are also private sectors who are interested. I mean, Korean journalists they are coming forward with trying to formulate the DPR. And once the DPR done, funds are not, I think, secondary. Exactly. I always find the funds secondary. In fact, PATA, we are not funds. I'm saying funds is China. We have very, very limited funds. But there is ideas. You know, there is ideas. There is energy. There is people. That is a resource by itself. You know. So, obviously, funds will be created. Once you have a plan, once the returns are being given, then there are people who are ready to invest into the infrastructure. You know? There are Chinese people, there are India people, GMR. There are so many experts who are saying if the policy is right, if there is return on investment, if they are secured, the investment is not an issue on these projects. But the enabling, we have to give the security. That is important, and people, private sector always want a secure, stable government, secure policies. I'm telling you, they are not looking for democracy, they are not looking for that stability, is the most, political stability is the most important. That's why China ma democracy ko karne gayeko ta haina ni tya, stability ko karne gairahcha, practical ko karne tya gairahcha. So I think this is what we are looking for. Resources is the problem is we are not spending capacity harvesting capacity spending that is the biggest problem right now, and why is it not happening? That's why I'm saying enabling environment create and that comes with stable government. Also कहिलेकाहीँ हामी नम्बर वाइज पनि जान्छौँ नि आजको दिनमा नेपालमा होटलको रुम संख्या कति हो टोटल? I don't know exactly, right? But I know that we have got, I say, Sunil, we have got 4,000 rooms, excess supplies. We are excess. In fact, rooms overall here, hardly about, I think, 40% occupancy might say, hotels. अब भनेपछि यहाँकै प्रोजेक्सन अनुसार मुलुक गइदियो भने पनि अब अहिले हामीले एग्रिकल्चर यो भन्दा टुरिज्मले मात्रै पनि देश पाल्दिन्छ सकिन्छ the possibilities because it's
एग्रिकल्चरमा बेस गरेको चाहिँ हामी चाहिँ लास्ट 40-50 इयर्सले त सकेन नि हैन हाम्रो चाहिँ इन्डस्ट्रियलमा चाहिँ डु यु थिंक वी क्यान कम्पिट विथ चाइना एन्ड इन्डिया उनीहरूको चाहिँ इकोनोमी अफ स्केल उनीहरूको चाहिँ हाम्रो ल्यान्डलक पोजिसन एन्ड अल द्याट इट्स गोइङ बी भेरी डिफिकल्ट फर अस टु कम्पिट मेबी दे आर सम निश एरियाज बट इन टर्म्स अफ द इन्डस्ट्रियल आउटपुट आई डोन्ट थिंक we can compete with China and India हैन maybe niche maybe some handcrafted त्यसमा चाहिँ सकिन्छ होला त्यसमा चाहिँ tourism भनेपछि खाली tourism it also is related with carpets is also handicrafts is also art music all that is encompassed हैन so I think that अर्को चाहिँ हाम्रो चाहिँ unique advantage position नै छैन exactly we don't have it hydropower and tourism I don't sort of see that in other sectors. So त्यसैले चाहिँ focus चाहिँ even the government realized that. त्यसैले त SDG मा राखेको छ नि tourism लाई. And it is the vision त government को पनि हो. हैन? हाम्रो चाहिँ if you were there अस्ति चाहिँ AGM मा चाहिँ हाम्रो डाक्टर खतिवडाले पनि he gave all the justification for tourism for to meet the SDG goal and 5 million. So उहाँको हाम्रो चाहिँ गभर्नमेन्ट उहाँले भन्दाखेरि चाहिँ इट वाज लाइक म्युजिक टु आवर इयर्स हाम्रै प्राइभेट सेक्टरकै चाहना हो त्यो ओके अब अन्तिममा के भन्न चाहनुहुन्छ यहाँका दर्शकहरूलाई अब र हेरिरहेका व्यक्तिहरूलाई सबैलाई थ्याङ्क यू शम्भु आई रियली अप्रिसिएट थ्याङ्क यू भेरी मच फर गिभिङ मी दिस अपर्च्युनिटी आई वान्ट टु रिच आउट टु अल द हाम्रो ट्राभल ट्रेड अर्गनाइजेसन्सहरू होटेल्स travel agencies, tour operators, TAN, we all have to work together, Yesma. There's no egos there. We all have to work towards, we have to work with the government, we have to work with the airlines, and especially in lobbying our government that 5 million is very much possible, but it is basically right now infrastructure मा चाहिँ अहिले चाहिँ हामी चाहिँ गर्यो भने यसमा चाहिँ हामी चाहिँ if we give enough stress priority to the infrastructure we can do it हामीले चाहिँ गर्न सक्छौं त्यसको लागि चाहिँ we need the support from all the travel related tourism related and airlines related hotels related सबैले चाहिँ हामी चाहिँ one voice मा चाहिँ हामी चाहिँ without deviating from this we can go on this nation building and the nation building can be done with meeting the 5,000 by 2030. Okay, thank you very much, sir. Thank you. दर्शकबिन हामीले कुरा गर्यौं सुनिल साक्यसँग उहाँ चाहिँ पेसिफिक एसिया ट्राभल एसोसिएसन पाटा नेपाल च्याप्टरका नवनिर्वाचित अध्यक्ष हुनुहुन्छ उहाँको अलिकति ब्याकग्राउन्ड मैले अघि नै बताइसकेको छु उहाँ चाहिँ नेपाल युएसए चेम्बर अफ कमर्स एन्ड इन्डस्ट्रिजका चाहिँ पूर्व अध्यक्ष हुनुहुन्छ त्यसैगरी केजीएच ग्रुप अफ होटल्सका चेयरम्यान हुनुहुन्छ त्यसैगरी हानका पनि कार्यसमिति सदस्य हुनुहुन्छ र अब सर्टमा भन्दाखेरि उहाँ एकजना बेस्ट टुरिज्म व्यवसायी हुनुहुन्छ इन टर्म्स अफ सक्सेस एन्ड इन टर्म्स अफ भिजन एज वेल र एक्स पाइलट पनि हुनुहुन्छ हामी उहाँको समयलाई धन्यवाद दिन्छौँ हेरिदिनु भएको तपाईँलाई पनि धन्यवाद दिन्छौँ तपाईँलाई एउटा इन्फर्मेसन यदि तपाईँ बिजनेस टिभी टेलिभिजन सेटसँग पुग्न नसक्ने अवस्था छ भने बिजनेस टिभी नेपाल टाइप गर्नुहोस् तपाईँको मोबाइलमा इन्स्टल गर्नुहोस् जुनसुकै मोबाइल भए पनि एन्ड्रोइड अथवा आइओएस तपाईँले विश्वभरबाट लाइभ हेर्न सक्नुहुन्छ बिजनेस टिभी अहिले बिदा चाहन्छु नमस्कार